Tiwerenge mawu a Mulungu mchichewa cha lero, Aroma chapter number 12, verse lake loyamba ndi lachiwiri. Mchichewa cha lero, mawu a Mulungu akuti, "Nchifukwa chache ine ndikukupemphani abale, mwachifundo cha Mulungu, kuti mupereke matupi anu monga sembe ya moyo, yopatulika ndi yokondweretsa Mulungu. Sembeyi ndiye kupembedza kwanu kwa uzimu. Musafanizidwenso ndi makhalidwe a dziko lino, koma musandulike pokonzanso maganizo anu, ndipo mudzadziwa ndi kuzindikira chifuniro chabwino cha Mulungu, chomwe ndi chokondweretsa ndi changwiro." Ameni. Tipemphere. Chakukomerani, Ambuye Mulungu wathu, kuti mukhoza kuvomereza tibwerenso kuno ku Nkhatabay. Panali maulendo ambiri amene simudavomere kuti achitike. Yehova, tinali ndi zovuta zochuluka, koma chakukomeranibe kuti mu usiku wa lero tikhoza kupezeka kuno. Abale bathu, abwenzi wathu amene amadziwa tinali kumalomo sangathe kumvetsa tapezeka bwanji kuno. Mwatibweretsa ndinu. Ndikudziwa, Mbuye, nkhope yanga lero iyang'anizana ndi nkhope ya mayi uyu. Yehova, muli ndi mawu amene mukufuna mumpatse ndi kumthandiza. Amaoneka wauzimu mayi uyu, koma ali ndi zambiri mu mtima mwake. Nkhope yake ndi mtima wake zosiyana. Nkhope yooneka bwino, koma mtima wake mambala weniweni. Ndikupemphera usiku wa lero mumthandize, Mulungu okhulupirika. Achemwaliwa, Mbuye athandizeni. Zikufika akuzambofika kovuta, amajijirika ndi za inu, koma ndi mtengatenga ndi mtokoma. Chemwaliwa pa za inu amatsindika, pa uchimonso amatsindikanso. Ku dzikoko amadziwika kuti nchokonoka ndi awa azolika awa. Athandizeni, Mulungu, musasiye mwamuna wa mtanda. Achimwanewa akufunika dzina lanu. Amatembenuka ngati birimankhwe. Umboni wa akazi awo sangavomere kuti mkuluyo amapemphera. Wakhumata ngati zenizeni, koma ngati pali nkhalamu mbombo yeniyeni ndi imeneyi. Mulungu okhulupirika, ali nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yanu adayikana kalekale. Mkuluyi akachoka kuno kupita kwina ndi mambala, munthu wachabe. Yehova, ndikupemphera mthandizeni kuti azike maziko pa za inu. Pamene akhala Mkhristu, akhale Mkhristu woti akafa lero kumwamba akalowa. Ichi ndi chimene Mulungu muyembekeza mwa Yesu Khristu. Amen. Kondedwa, chimene ndidziwa ine ndi chakuti madzi wotentha saotcha nyumba, koma amazimitsa moto. Nyumba ikamapsa, olo kaphula madzi pa moto ali kwirawira kukapisa ku nyumba, nyumba sikupyayi, koma madzi amazima. Ndiye ndichite pano zimenezo. Ngati mune mmayembekeza kuti tinyengererana, mwauponda. Pano ndi padepade, madzi satsukana. Chikupweteke, bola wamva ameni, haleluya. Kaya zikupweteke, zipweteke, bola iwe wamva choonadi. Sitingachoke kumalomo kuvisaza kwawo kwa simba sawo kudzasewera pano, kulibe. Ameni. Ndikukamba izi chifukwa chiyani? Okondedwa, mpingo wa Mbuye masiku ano kwakhala ngati ku fashion show. Akhristu amene akhoza kulimbika mtima ndi kuthothoka za mphamvu ku uchimo akusowa. Matenti aketu omwewa padakati pali ukwati panopa, sindikhulupirira kuti chovala chikadatuluka china chachitali monga mwavalacho. Ndakayika. Koma munthu wake ni ndani kodi? Ndi nomweyo. Okondedwa, ine ndimachita jenkha pena kuti Yesu Khristu anali ndi ophunzira wake 12. Atachita mistake Yudasi, adatsala 11. Zikomo adayikirapo wina, koma anthu amenewa adakwanitsa kuufalitsa uthenga wa Yesu mopambana. Chigulu cha anthu ndikumafika polapa. Ife taposa 12. Bwanji uthenga wa Mbuye ukuvuta? Bwanji zikuvuta? Tinawo anthu, okondedwa, amene akukanika kuyenda ndi Baibulo, akukanika kuwerenga mameseji okamba za Yesu, koma foni yawo yomweyo app ya Baibulo ilipo, amangoyidutsa pa. Koma WhatsApp. Mameseji 200 mpaka na maso kufira pyu. Yeti omwewotu kusukulu zimavuta, sukulu adalekeza panjira chifukwa cholakwalakwa. Lelole akulimbikira kuwerenga kikiki basi. Tili nawo wanthu lero okondedwa amene akumalira zilizonse, yeti mayankho a moyo wawo ali m'Baibulo amanyamula. Akumalira, "Abusa, pempherereni, mavuto ena andizinga." Muchiti usala kudya, ati nzisala kudya, iwo azinenepa nkumadya, ine ndi amene dzingapempherera. Maganizo awo amene maganizo achabe kwambiri. Okondedwa, Akhristu zikuvutira pati kupanga defend za choonadi cha Khristu Yesu? Yankho, Paulo akunena mawu, maganizo awo ndi osasinthika, zakuti ndi opemphera sadakhazikike. And issue imene wanena Paulo poyambirirapo yakupereka thupi lake kukhala sembe zavuta. Kodi thupi lanu, moyo wanu umalalikira za Yesu? Ndimakonda kupereka mawu awa kwa nonse amene mumaona kuti muli pansi pa ufulu wakavulidwe osati wavalidwe. Ndimati dzamvumbulukani tsiku lina monga omwe mudabadwira, chakutima chidzaphe kungonyamuka basi pa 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 kuti ayi, ndatopa ndine, aliyense achite zozumukomera kapena mwina kusiyana ndi kudzivuta nomwenu kumati kukokera nanje mukakumana ndi abusa ngati ifeyo kukokera itali kasiketi potokumana ndine mmene mwanyuka kwanu sumadziwa. Zimenezi ndi zimene zikunyoza dzina nani kodi? La Mulungu. Koma tamvani, Paulo akuti yense wotembenuka mtima apereke thupi lake ngati sembe yabwino, akhale nawo makhalidwe oyenerana a Mulungu. Zikutanthauza pakhale kusiyana pakati pa mkunja ndi munthu wopemphera amene ngakhale kuvala kwako, hule ndi iwe womudziwa Yesu, pakhale yani kodi? Kusiyana. Mukudziwa, nthawi ina achina Petro atawagwira, ndiye kenako ndikumafunsa mafunso, mmene achina Petro amayankhira, owafunsa adazindikira kuti akuluakulu awo adakhalapo ndi Yesu. Kutati kuti sipa Sabata, kutati kuti sipa chitsitsimutso, tingakulozeni kuti mumapemphera? Kutati kuti simtchali changa pano, takumana mtaunimu, sitima yabwera, tikhozokulozani kuti inuyo mumapemphera? Zimenezi ndi zimene zikupangitsa kuti anthu asakhale ndi chidwi ndi mawu a Mulungu. Mukudziwa chani? Alipo pena amapita ndithu kutchalichi, koma akunja amati akawaona amati, "Ngati akalowe amayiphiri kumwambako, ine ndikalowa nkutuluka nkuloka pulaizi kunkhalirano, chifukwa khalidwe langa ndi lawo losiyana," chifukwa cha makhalidwe sakuonetsa Yesu ali mumtima mwanu. Nomwene mapemphera, "Ine kalowa kumwamba kwa Atate," koma kulalata kwakeko. Ndimakonda kufunsa azimayi okwatiwa, azibambo okwatira, atati kumwambako anene mawu, mabanja tamba tayimitsa tathetsa, muli ndi chilungamo kuti amuna wanu akhoza kuthamangirani, kududukirani kuti ine tengabe yemweyi? Unena inu angathamangirani kwenda wanga ine angatero kapena kwemwakana kumbali abarenga kaye wena kuti mpezeko wina kapena kuti kapumule? Zikuvutira pati zimenezi? Khalidwe likukanika bwanji kusinthika? Ndimene ndikupatseni mayankho zimene Paulo akunenazi zakuti matupi athu akhale nsembe yabwino, kupembedza kwathu khale koona, ndipo tikhale ndi makhalidwe atsopano osafanizidwa ndi dziko lapansi, tifunefune chifuniro cha Ambuye chokondweretsa ndi changwiro. Zikuvuta pati? Number 1, tili ndi akunja ambiri mchali chosamudziwa Yesu woona. Adayambadi kupemphera koma ngosalapa. Mukudziwa chani? Masiku ano anthu ambiri tikumayitanira anthu, "Bwerani kwa Ambuye, bwera mudzalemera, bwerani kwa Ambuye mudzakwatiwa, bwerani kwa Ambuye mupeze ntchito." Chobwerera mutchalichi anthu sakufuna ntchito, sakufuna Yesu, koma akufuna kuntchito. Ndiye chimene amachita, Akuchita dzigololo mu church momwe, udikira chani kodi? Ntchito. Akangoyipeza ntchitoyo, upemphera satani kodi? Alekanso. Ndi nkhani. Tafunsani bwana, mudabweredzerani mchurch chimwe. Tafunsani, mudabweredzerani? Apanikizeni, muwathandiza. Mudabweredzerani mchurch chimwe? Mudzachitanji mu? Cholinga chanu chiyani? Haleluya! Koma mukapita mmawu a Mulungu, mupeza kuti Yesu nthawi zonse pamene ayitanira wanthu kwa iye, amati, "Unditsate nda ine." Samati ufune banja ayi, amati unditsate ine. Moti choyamba chimene chativuta nkuti anthu ambiri mutchalichi sakutsata Yesu. Tsoka lake Yesu, anthu ena akutsata azibusa anga. Ine ndimati ndikulengeza pano pa mtanda, sindakufereni aolo pang'ono. Olo nkhope yanga mutayiona, palibe chimene mungapindule. Ngati mumatamba, mumatambabe. Dzanja langa mutagwira, simusiya uhule kufikira Yesu atasintha mtima wanu. I remember nthawi inake wina anandipatsa moni, "Ah, zikomo, panopa ndagwira dzanja lake mbiri nkadyera kumanzere sima." Ine kuli mbali, inenso ngozingwa, inenso ngodwala chifine, wofunika Yesu andithandize. Kupanda Yesu ndili chabe. Andimati ndikuze akambiri muwatsata lerowa, mungadali mwaonedzana, kopanda Yesu simungadawakonda. Sure ndithu, uku nkusintha kwa Yesu. Mufunse mkazi anga, ndakuuza kuti awa chipanda Yesu zidali zina. Kuti ndikhoza kuvala jekete lero ndikumanena mawu, "Ambuye ndi wabwino," ndi chisomo cha Mbuye. Wasintha moyo wa munthu si munthu mzake, koma Mulungu wa moyo. Chotsata chanu, musatsate ine, tsatani Yesu. Paulo akuti, "Tsanzani ine monga ine nditsatira ndani kodi? Khristu Yesu." Amene mistake ya anthu ambiri mu church lero, akutsata munthu, akutsata zinthu, osati Yesu. Mapeto wake akumadziphatikiza, "Ine ndine follower wake ambiri, ine ndine follower wake mzimu." Tifunse na azibusafe, nafenso kopanda Yesu tili chabe. Kodi mundimvetsa kani? Ife ndife woyitanira moyo wanu udziwane ndi Yesu, popeza ife tidadziwana naye. Amene munthu amene wadziwana ndi Yesu, amene wadzipereka, zina zonsezi zimakhala zowonjezera. Ndimati kamera nonse amene munamufuna banja, that's why munabwera mu church. Choyamba mugwire Yesu wamoyo. Mukagwira Yesu wamoyo, ndi amene amaona iweyo ngati mwana wake. Number one, iye amakupatsa khalidwe latsopano pamene ayika Mzimu Woyera mwa iwe, ndipo umakhala munthu tsopano oyenerana ndi ukulu wa Ambuye. Mwa ichi amadziwa Ambuye kuti adakulenga kukhala mtsikana, akudziwa unafunika panda pake udzakwatiweko, amadziwa zimenezi. Ndiye ukakhala ndi Yesu, iye Yesu amakutengera kwa mamuna wabwino wolingana mchisomo chimene wayika pa moyo wako. Inu mufuna mamuna wabwino, koma inuyo ndinu hule, zigwira muli mukamuononge mwana wanu wakeyo. Choyambirira si banja ya, choyambirira ndi Yesu. Ngakhale nkhani ya chuma, ukakhala iwe ndi Yesu mu mtima, nafuna kudalitsika, tamvetserani, Yesu amayamba wakoza khalidwe la moyo wako kuti chumacho ukachipeza chisakuononge, koma chikuthandizire kutumikira Mbuye. Ngati mumasaluka, mwakhala 10,000, mukhani 1 miliyoni, mukhala pansi. Yesu amati ambatithandizire kodi zimenezo. Ndimatika kamene nonse amene mufuna oboleza, "Ine ndikufuna taboleza, ine ndikufuna taboleza," ndimati upita chalichiyo chokako, upita chalichiyo chokako. Ndimati ndikuze, Yesu amati, "Iyayi, tayamba wadziona ndine." Si zonse zofunika kuboleza, aa, zinazo zongofuna utulukire pa khomo. Nanga ugwira khomo, "Ndiboleze pano." Yesu amati, "Ungaononge khomo, ndilo tuluka kapita." Ndiye nkhani imene kakuli. Mundimvetsa kani? Osati busy, "I receive, I," mpaka natiudzimasozi munthu kuti iliwo bounce, "I receive," kupemphereredwa mpaka na pamutu chitika dazi. Nkhani si imeneyo, nkhani ndi kukhala ndi Yesu maona mtima. Haleluya! Choyambirira, kumanani ndi Yesu wamoyo, lapani tchimo lanu, kuti ngakhale mutafa opanda banja, mutafa opanda galimoto, mutafa osapita ku dziko lina, kumwamba mukatani kodi? Chimene chintu choyambirira. Aleluya! Choyamba ndi chiti kodi? Chimenechi. Mudafunsani, mati mudalandira Yesu inuyo? Tafunsani, musawaope, mwathandiza. Amamvala jaketi ya Yesu alibe. Tafunsani, mudalandira Yesu ine? Mudalapa machimo ine? Mukumudziwa Yesu? Haleluya! Ndinapatsani, iye amene adalandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake amakhala odana ndi tchimo. Okotero sizitengera kuti mukhale dziko lanji, mukhale mpingo wanji, ayi. Zokoma ndi zakuyanja zimakutsatani. Otchukitsa mbiri yanu amakhala Yesu, ndipo wotere tsono amamvera mawu andani kodi? A Mulungu. Amene tamvetserani, tikamanena zolandira Yesuzi, ndiye kuti ngati mumtima mwako mudali ziwanda, zalani ziwandazi kodi? Zachoka. Malo pamene pamakhala ziwanda zimakupangitsa khalidwe lolakwika, malo amenewo pamakhala Mzimu Woyera amene amakupatsa chikhalidwe tsopano choyanjana ndi Yesu. Mwa ichi munthu sunganene kuti uli ndi Yesu koma bodza osasiya, sizoona. Sunganene uli ndi Yesu koma ndiwe munthu wakuba kwambiri. Ali uchitira umboni mchalichi, haleluya, uthenga amene wandikhudza moni, amene amaba ndalama za bamboyo tendine pano, ine tendine wakuba kwambiri zedi. Kuti aulapa kapena kunyadira tchimo? Kuti munthu amene ziwanda zidachoka mu mtima mwake amatsatira zimene mawu a Mulungu anani kuti amanena, sakhala ndi madebate ndi mawu a Mulungu ayi, amamvera mawu onse. Ndimati ndikambenana, ngati zinthu izi zimakuvutani, muonenso bwino za moyo wanu. Number 1, ngati mumakanika kupemphera mokhazikika, mukudapangidwa attack ndi mdierekezi. Ena ati mulipo pano, pemphero limene mapemphera lodyera sima, Atate dalitsa chakudya chimwa Yesu Khristu, amen, basi nayoni. Koma kuti mukhoze kugwada 1 hour kupemphera, ayi, ukanika. Moti ngati mumakanika kupemphera, ndi vuto, ndi vuto. Pena Yesu ali ndi ophunzira ake akunena mawu akuti, "Kodi mungapemphere ndi ine kwa 1 hour yokha? Ndikudziwa matope." Ndikuti pemphero la munthu wotopa likuoneka chani kuti 1 hour mukhoza kukwanitsa? Aneba, mukhoza kukwanitsa 1 hour uyankhula mchauta tafu 1 hour? 1 hour. Ena sonyamata akagona pansi pemphera uko kuchokere tulo sikudziwika, apezeka ali flat, apita kalekale. Omwewo aonere mpira, ayamba mipira ingapo pa tsiku limodzi osagonayi, angoyesama akumaonera mpaka namaliza. Amenewa ndi afuna dalitso, amenewa afuna kuboleza, amene nthawi yawo yambiri yakumpira ndi zina zonse osati pemphero izenda. Number 2, ngati simuwerenga Baibulo, pali vuto lalikulu, pali cha lalikulu kwambiri zedi. Ndeni mali kuyenje enanso mulipo kali ndi uzimu udaulenga kuti malo mowerenga Baibulo mangu yako pasiku apita utsamira ananena pati utsamira Baibulo ndipo zakazi. Munafunika mukhale ndi nthawi muwerenge, osati mutsamire ayi. Palibe vesi limati ndinatsamira mawu anu kupita kwanga kuti ndidziwe inu, kulibe. Ndinawabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti sachimwire inu, ndiye mawu. Aleluya! Zimenezi ndi zimampanga munthu kuti iye akhoza kuyimabe. Ngati inuyo mumati kupemphera ndi vuto, kuwerenga mawu a Mulungu ndi vuto, ndiye kuti moyo wanu ndi wa ZP, zabwino palibe, disaster, disaster chimene. Chifukwa chiyani? Mdierekezi amagwiritsa ntchito kwambiri mbuli za mawu anati kwani mawu a Mulungu, moti wonse amene amati uku nkupita koma uku nkupita, idzi nkumwa, idzi nkumwa, ndipo tisadziwa madalitso amene Mulungu amapereka. Kundira ndimati ndikambenani kuchenjezeni mu usiku wa lero, ndibwerezenso kunena mawu awa. Mdierekezinso akutuma atumiki ngati ineyo kufuna kusokeza mbiri, amayankhula mawu awo ogontha ndi amphamvu. Haleluya, praise God, Yesu ndi wabwino. Ndikuona amayi ena apa ndi akazi, kuti mayi samakhala mwamuna. Ndalama za anthu ambiri akamayankhula ngati choonadi, sikutengera iye odziwa mawu a Mulungu kuti atani, kodi azindikire. Pamalemba kuti mudzawadziwa pa zipatso zawo. Malo mwakuti aphunzitse wanthu kukhala mawu a Mulungu, amathandiza wanthu kusangalala mu uchimo. Kondedwa, tisatchule machimo, adziwa yekha Mbuye. Aliyense angokhala monga mmene akhalira. Nkhani ndi mtima, sithupi ayi, nkhani ndi mtima. Do you receive? I receive. Can I go deeper? Can I google your life and google, man of God? Okay, chabwino, ndilere ndi afusa anja mwali anga kunyumba kwanu. Nyumba yanu iyo tere, khomo lake lili apa, ndi apa mpasili mlomo, chipinda chanu chili apa. Anthu waye zasintha chani? Izizi za nyumba yanu zasintha chani? Kuli kunyumba kwanu kuli poto, mmadya sima, dyera mbale. Yesu pano kuzoonadi, zoonadi pano zisintha chiyani zimenezi? Chimene chingasinthe, malemba kuti timakhala wokonzeka ndi mawu andani kodi? A Mulungu. Aleluya. Ndiye zimene Paulo akunenazi kuti tikhoza kufika popereka matupi athu sembe kwa Mbuye ndi pamene Yesu walowa mu mtima, Mzimu Woyera wafika, ziwanda zathawa, tayamba ubale wamphamvu ndi Mulungu, ndipo Mzimu Woyera akutiphunzitsa mawu a Mulungu, ndipo tikukhazikika pamenepo. Chikhalidwenso chimatani kodi? Chimasintha. Amen. Ndi pamene umakhala wa moyo watsopano. Ngati kale umakonda zotukwana, umakhala ndi nthawi yokonda zopemphera. Ngati kale umakonda kuti munenga ngokuponda nthawi yomweyo chibakera, mwada pepano kondedwa, mwangozi phazi langa linalowa kupasi kwa phazi lanu, ndiye ndimati ngati mungakonde mulichotse phazi lanulo kuti langaso mchotsepo. Mawu awa amakamba ndi munthu amene mtima wake ngosafuna nkhondo. Kamundimvetseseka? Sikuti ena sangakufune, ngakhale ngati uli mzimayi, achibwana akhoza kubwera, koma zimatengera iweyo ukuti chani. Ukudzidziwa, ndine wapabanja, sindingathe kuchita zoterezi. Ukudzidziwa ndiwe mnyamata, ukhoza kunena mawu, sindingachite zoyipa zotere. Ngati Yosefa akunena mawu, ndidzachita bwanji zoyipa zotere kuchimwira Mulungu wanga? Amene amayankha zimenezi ndi amene mkati mwake muli Yesu. Amene ine ndikudabwa mamistake akuchitika mdziko lathu lino, oba ndalama, wowononga izi, kodi akhristu ali kuti? Mupeza kuti ndi omwe watani nawo kuti auchita nawo. Okondedwa, ndiye khayo amene mtima wake udayanjana ndi Ambuye, amene akhoza mawu kuti ayi kuchimo, ndi amene akhoza kuvomera kugwadira Yesu. Amene ndi amene akhoza kuyiwala za udindo wake ndi kudziwa ndine mwana wandani kuti ine wa Ambuye. Timatama tonse mulipoto apa ena kuti mwachera simungagwade, sizingatheke, sizingatheke, sizingatheke. Nkhani yokamba yanu basi, ine ngoti ineyo mapromotion amenewa iyi ndachita kundikwana bwanji ine, timatama pakena kalikonse. Okondedwa, ndi okhawo amene ali ana a Mulungu amene akhoza kudzichepetsabe nthawi zonse, akhoza kusiya zawo zokoma ndi kugudubuka pamaso pa Ambuye. Ndidzabweza kwa Yehova chiyani chifukwa cha zabwino andichitira? Ndipo amalemekeza Yehova ndi matupi awo, sangakhale chitonzo ku dziko lapansi ayi. Kamundimva ka? Anthu amanena kuti "Ii, amuna onse ndi agalu," koma amati koma tikafika pa phiri aja akuyenda ano sapanga nawo zimenezi. Pano azimayi ndiye dzangofikapo chokonoka, koma si wonse. Mwaona amayi uje sapanga nawo zimenezi. Amene amayimbitsa choyipa ndi amene mtima mwake muli Yesu wamoyo. Anthu akhoza manena kuti masiku ano mipingo yonse China, koma akaona wina wakati uyu sapanga nawo zimenezi. Ndi zimene kumwamba akufuna. Adapereka thupi lake litumikire dzina la ndani kodi? La Ambuye. Now alipo ena potumikira Yehova ndi thupi lake lomweli ali kumastandi mu mpingo muno, amangoonerera, kwaya sayimbako, zambiri sachita nawo, ali kumastandi onkuonerera basi. Iwo amabwera kutchalichi ndi zoyimba zofira m'manja, akhwache abusa nakhoza kwaya nyimbo jenakwera. Apo zinatere, iwe umapangako chiyani? Ah, palibe. Ah, ineyo ngoti basi mudziwa. Ati ndimati kuchenjeza ninonsenso amene muli uzimu wamatama. Iwo otembenuka mtima sakhala ndi uzimu wamatama, amaonanso anzawo otani kodi ofunikira. Ndi mpingo umodzi, ndi mzimu mmodzi wopatsa anthu mphatso zosiyana. Ameni. Ani opemphera zenizeni sakunena kuti thupi lanu mulizunze, ayi, chifukwa wenanso za uzimu anazifera pa mgongo, akuganiza ngati unena kuti kugontha kwa mawu ndiye uzimu kapena kuyankhula mwa slang ndiye uzimu, ayi. Tikangokutamandani Yehova, tikangoyima pamaso pa liti, tikudziwani mmene mayankhulira, tikudziwani. Khalani chimene mulili. Ameni. And after all, ndimati ndikuchenjezeni, kutengera mayankhulidwe anga achichewachewa chozamachi, simene mulili, mungovutikapo. Tsintsamanze Ambuye Yesu, tsintsamanze amunedwa, ndiye kuti ndinu auzimu kwambiri zedi. Nena chino, timtamande Ambuye Yesu, ndiye mawu ofunika kuti basi. Wopembedza Mulungu mchoonadi amachita zimenezi. Haleluya. Nkhani ilipo siyoti anthu aone ndinu yani, aa, nkhani ilipo yakuti Mulungu chimene afuna pa moyo wanu chinani kodi chikwaniritse. Ameni. Munafunika mudzipereke kuti ngati ndidzakhala ndi moyo mu dziko lino, thupi langa, moyo wanga utumikire ndani kodi? Ambuye. Ameni. Kudzitenga, ine ndine kapolo wa ndani kodi? Wa Mulungu, ndipo ndivomera kugwiritsidwa ntchito ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Pakena kalikonse nditumikira Ambuye ndidakali ndi moyo, ndisanafike pakufa, ine nditumikire dzina la Mulungu. Ndimati ndikuzeni, ndiulalikira panotu, ndikuphera ndime yanga, si yanu ayi. Inunso muchiteko yanu ndime. Kuchoka ndachoka kumalomo ubwera kuno, ndikuphera ndime yanga kwa Ambuye. Auzani bwina weso neba, pangako zako mu ufumu wa Ambuye, pangako zako. Ameni. Haleluya. Osamangoyamikira wenayi, nawenso dzipereke, dzipereke kupemphero, dzipereke kuwerenga mawu a Mulungu, dzipereke kutumikira, dzipereke kupereka thupi lako lonse, lisakhale chionetsero cha uchimo ayi, koma lilalike uthenga wabwino. Chita gawo lako. Ameni. Gawo namba 2 ndiponso lomaliza ndi ili: sinthani kaganizidwe. Ameni. Sinthani chani kodi? Kaganizidwe. Obwera kwa Yesu aziganiza zakusha, zizioneka kuti mwini zeru, mwini mphamvu amagonera mwa inu. Njira imene dziko lapansi limadutsa zisiyana ndi njira imene mungatani kodi? Mungadutse. Osamati ambiridwa amatero, anthu aliyense akutero, iya. Musayendereza aliyense akuti chani, yenderani zimene Yesu angakwanitse kuchita ndi moyo wanu. Amene mukudziwa, dziko lapansi lili ndi ndondomeko zake zambiri zimene mukazitsatira zina nzopweteketsa. I remember pamene ndimayamba kutumikira, ngati pano pandakwanitsa zaka zingapo ndili mubusa, ndikuti nthawi imene ndimayamba ndidali ka youth ndithu. Amanena mawu, simudadyerere, mwaziyamba msanga, simukamaliza. Wondiuzawo akuluakuluso, ah, m'bale wanga, ubusawo ukuyamba nthawi yoyipa kwambiri, ukuyambanso uli kamwana, mavuto ndi ambiri mdziko lino, ngati ungamalize chabwino. Ndimauza mawu dayi, ali mwa ine ndi wamkulu kuposa amene ali mwa dziko. Amene. Sinthani kaganizidwe. Okeneda kusintha kwakaganizidwe kuli magawo angapo. Gawo lina ndili sinthani kuti kale mudali kuchimo, tsopano muli pa za Ambuye. Ichi chidziwike, ndipo mwina ena adasunga mbiri yanu yakale. Gwirani mawu a Mulungu amene akuti. Wina aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zakale zapita, zatsala zatsopano. Anthu akhoza makunenani, "Uyu ndi uja adapanga kwa izi," kuti sungani mbiri yanga, ine ndisunga Yesu wanga. Musalole mbiri ya dzana izunze moyo wanu. Ndili ku sekondari, ndidali wovutirapo pang'ono kuti mkulu wina ndidachita ngati kuti dzanja langa mwamphamvu lidakagunda tsaya lake motsindika mu dzina la tizi. Nde basi, tabona tsopano tikalalikire pa chipatala cha Dowa. Tili ku sukulu ya busa, mkulu akuti, "Akulu awa nambonamizira opemphera. Eyi, awa adani mwanya usati masewera." Eyi, kuti ndachita manyazi ine. Ya ine wesere na mawu amtsogoleri mudzi wandi dalapa yanyana ndine wako. Eyi, aya ukulu wa chirombo amamwanya mkulu imayo adandipweteka ine. Maina mbuye, tsono ni mbiri. Alipo inakoso kukumbutsani za choyipadi chimene mudachitadi, koma ndi nthawi yakale, mu nthawi yakusadziwa Mulungu adali. Koma tsopano lino ndili mwa Ambuye, zidatani kodi? Zidatha. Amene mbiri yanu nkuteka mudachitadi cholakwika, musayime pa cholakwika, yambani kuyenda kupita chitsogolo, chifukwa ndi mbiri simungafufute. Ameni. Musakhale kapolo wa zimene mudachitapo kale. Maso anu ayang'ane pa Yesu kutsogolo. Muzaneba kuti, "Neba, usakhale kapolo wa zimene udachita kale." Ameni. Amen. Haleluya. Amen. Sinthani machitidwe anu. Kanthu kena, sinthani kaganizidwe. Pamene kale munali moyo wauchimo mu dziko, munali akapolo oganiza za dziko. Tsopano pamene muli mwa Yesu, ndinu anu ake amadalitso. Wina aliyense amene ali mwa Yesu Khristu ndi wodalitsika. Ameni. Moti mukamayenda, yendani ngati munthu otani kodi? Wodalitsika. Olo kapempheredwe kanu, kadzipempherani ngati munthu otani kodi? Osati, "Ambuye, ife ndife nyongolotsi mphutsi adyera kumtiko ife akavukeru." Ene akamadzinyoza ndi uzimu. Ayi, ayi, si choncho ya. Aliponso enakenso amavala zinthu zosawakhala, ali ndi uzimu zenizeni. Jekere malo movala wakwana, amangofuna china chake, ali ndi uzimu. Iye ayi, chisiketi chachikulu chosawakhala chino angapichira chitupa chachigayo chicha. Iye ayi, si mmene timakhalira. Kudzinyoza, kudzipweteka, si mmene akunenera. Zimvetseni, ndife ana adalitso. Ameni. Aleluya. Zokoma ndi zakuyanja zimatsata ana a Mulungu. Malemba akuti ngati mukhala wofuna ndi womvera, muzidya zokoma za dziko. Yesaya 1 verse number 19. Ameni. Anthu ambiri amafuna kuphatikiza kusauka ndi uzimu. Si choncho iya. Ndimati ndikuwuzeni okondedwa, ine ndimati ambiri amene mawadziwawa olemera kwambiriwa adakali ndi Akhristu, wezi uthenga wabwino uli patali kwambiri zedi kwambiri. Koma upeza kuti anthu ambiri amene amakhala kuti ndi achuma kwambiri sakhalanso anthu opemphera. Ne ife timagaza kuti ayi, ife zativuta, tikangonjoya kuti kodi. Ine nkanjoya, ine nkanjoya, ine nkanjoya kumwamba ulemere, pasi pano sitinjoyaso. Iya, mukamayimba nyimbo imene chamuziti, "Ine nkanjoya zedi kumwamba monganso uposera pamene twani kuti nunjoyera pati kodi pano." Ameni. Sikuti panopa tidzachita chothawa, ayi, ayi. Kati limodzi kaya, sinthani kaganizidwe basi. Alipo wena ake kumatu amadya modzimana, amadya modzimana kwambiri zedi, nkachovala kabwino komwe kuti adzigulireko ayitere. Yeho, nonse muli pa ntchito, kwezani manja. Muli pa ntchito, nonse muli pa ntchito, nonse muli pa ntchito, Ambuye adakudalitsani, kwezani manja. Aya, haleluya, dalitso, Ambuye adakudalitsani. Kavala koni bwino, muziyamika kumwamba. Ameni. Umayamika kumwamba, Ambuye adakuitani chokoma. Kadzisamalani, samalani mpingo wa Ambuye, utumiki wake udziyenda, ifa mwa inu adayikamo madalitso ake. Pakuti no mumagwira ntchito. Koma katisheti kanali kabhula kanabufira chifukwa cha dzuwa. Pali zero pali Yesu apa. Kukhala ngati Yehova sakudalitsani. Sinthani kaganizidwe. Ndinu mwana wa Ambuye amene munafuna muyende madalitso a Yehova. Sinthani kaganizidwe kanu. Amen. Mukamagwada pansi mapemphera, ine ndine mwana wandani kodi? Wa inu Ambuye. Sindiganiza monga mwa dziko ayi. Dziko limati ngati ukufuna zabwino chita choyipa ichi, ngati ukufuna izi chita choyipa ichi. Ine sinditero. Zanga za ine ndimapemphera kuti Mulungu andiyankha. Amen. Njira imene ndimatsata ine ndi yakumwamba. Sinthani kaganizidwe. Thandizani wosowa, tumikirani moona mtima, tsatani njira yakumwamba. Ndimati ndi pamene ndikumaliza, inu ndine amene tasinthika malingaliro athu, ndife amene tikhoza kuonetsera kuwala kwa dzina la Yesu Khristu. Malemba akuti ndife mchere wa dziko lapansi, ndife kuwunika wa dziko lapansi. Tinafuna tisinthe maganizo. Inu musama ena alipo ndi anzeru kwambiri, koma nzeru zawo sauza aliyense, amangoti du. Ayi, sinthani kaganizidwe, unikirani dziko. Nonse muli mabanja, mmene akunja amayendetsera banja lawo ninu zopemphera padzikhala kusiyana. Alekeleni akunja kugawana mbewu zolima, ine zanga ndizi, iwe zako ndizi, zakunja izi. Inu abanja makhala pamodzi ngati mami, dadi, ndiye banja la Chikhristu. Kati limodzi ka ndi nkhani imene salale ya wamuna wakazi osayidziwa, koma amunawo ndi akulu mpingo ali Yesu awa. Kuyipa kwa mtima, izi nzochita kunja osati omudziwa Yesu ayi. Akazi wabisali ndalama ukamanga nyumba kwawo, ana alipofikira banja likatha ali Yesu awa. Ukonzekera kuti banja lawo likutha, pali zelu apa. Okutamvetserani, sinthani kaganizidwe. Opemphera ali ndi khalidwe lawo lapaderadera. Abusa, bwanji mukamba za mabanja nganyama nafe bwanji? Ndikukamba ndiwe kumene mtsikana. Njira yoyendera mtsikana kufika pokwatiwa idzisiyana ndi munthu amene sapemphera. Hey, ndili ndi boyfriend, ndimapitako pachinayi, bwera pa Mande. Pali Yesu apa. Tikamadzamanga ukwati umenewo adzakhala kuti ndi ukwati woyera kapena anthu azovalazi avalazi ndi zoyera? Mayendedwe a anthu a dziko adzisiyana ndi mayendedwe a ana a Mulungu. Ameni. Mnyamata, mayendedwe ako akhale osiyana ndi mayendedwe a anyamata a dziko lapansi. Tamvetserani, muvomera abale wanga kuti zina sizingathe kutheka, zimalira nthawi. Ameni. Chichewa chimati mthunzi wa mizere ya sawa sausadzuwayi chifukwa uli pansi. Ndi mthunzi ndithu inde, koma sungakause munyani kodi dzuwa ngochepa. Sima yakumthiko sadyera ndiwo ayi, kachepetsa umangalika ngautani ndekhani zilira nthawi zinavomerezani ndi mmene zilili. Ameni. Okondedwa, musatengeke ndi mawu amene dziko lapansi likunena. Aliyense achite zomukomera. Osalibe galimoto amangoyenda ngati chiweto, ndi iweyo basi kuvutika kuti usakhale chiwetocho basi kuti aa. Amene ali mchuma lero ali ndi mbiri yawo, iwowo ali mulero lawo, iwe uli mudzulo lako. Tsiku lina zidzakhala zako. Dziko limperete akati about 10 oyambirira ndi amakhala kumapeto, ndi wakumapeto kuja amakhala nyakwawa. Ndiye dziko limene musaye mfulumira. Aleluya. Andi chinthu china chimene chimalimbitsa moyo wanga ichi ndimakonda kuchinena kwambiri, kuti ndege zikuluzikulu zimasiyana ndi zing'onozing'ono. Mahelokopita amangopukusika ka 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 anyamuka, koma ndege zikuluzikulu zikamapita uku zimalowera uku kukatenga mphamvu. Achimwene, chikakangotembenuka ndikuyamba kuthamanga, palibe angayimitse. Ndi ena luni ndege zikuluzikulu, British Airways. Achimwene, musilire bwanji helikopita? Muli zero. Yehova pali dalitso lako liwe lalikulu kwambiri zedi. Tabatiye uku, tabaona izi, tabachita izi. Munthu, "Ambuye, why me, Lord? Why me, Lord? My friends, why me, Lord?" Ayi, Yehova akudziwa wayika pa iwe nchachikulu kwambiri zedi. Haleluya! Muzeni kuti neba ndege zikuluzikulu zino. Ameni. Nthawi zonse ndikakumbukira chimene chichi ndimaleka kulira, ndipo sindikhala munthu wasanje kwambiri zedi. Ndikaona ena akuvira ndimati, "Ah, lawo lafika tsiku zanga ine zidzakwana." Munthu wopemphera sakhala ndi chinsunamo ayi. Akaona abusa anzake mukwiya kuti ayi, dalitso lawo langa likufika. Mdalitso wa Yehova susokera. Amen. Ine ndidayesa ndipo nthawi imene ndamaliza form 4, ndimafuna ndipite ku college. Ndidayesa ku ABC. I thank you, my brother abusa adapita ku ABC. Ine ndayesa katatu, ndisiya. Chimwe upita koyamba, ulemba kalata, undiyitana kukalemba mayeso awo, basi upita kuphiri ukapemphera, "Yehova, dalitso lanu likhale pa ine, ndikuponda campus ya ABC mu dzina la Yesu." Ayi ndithu, kalata kuti, "We regret." Matero basi, "Ambuye, ndiyeseraso, ndiyeseraso." Chaka chachiwiri ukalembaso, osamtengaso. Chachitatu ndi mzanga Douglas Mumba komanso Emmanuel Mpeni. Awawa ma applications letter awo ndi alemba ndine, kuphatiza ndi yanga kukapereka. Fana afe poloweza mayeso ake kuti ayi, iyasa ndi b, iyi ndi engasakana chitapo, ndakhala landlord tsopano. Tamvetserani, ndachitanso zimene zija, ine osanditenga, koma Douglas Mumba kumtenga, Emmanuel Mpeni kulani kuti kwatenga. Ine, "Yehova, tikambirane tsopano kulinda kuchita." Mukudziwa chani? Mumtima mwanga simmafuna nditakhala mbusa wa Nkhoma Sinodi, chifukwa ndimaopa za chilongosoko zidzandivuta. Ndimafuna ndikangophunzira mawu a Mulungu ku ABC, nzikankhula chizungu chabwino, nzilalikira basi. Koma Yesu adandilimbikitsa kuti, "Iyayi, ngati ukuona zina zovuta mu mpingomo, pita kakonze. Chigoli chochitira kunja sawerengera, pita komweko ukakonze." Guess what? Ndidalemba kuti ndipite ku sukulu ya ubusa ku Zomba. Ndidakamba kulemba mayeso, application letter, pambuyo pake nkutitenga ya olo kutitenganso basi okuzombana uku sizidavula manadzano. Ah, Yehova ali ndi njira zake. Lero sikukola lidavala Baibulo, sindikulalikira ku Nkhata Bay. Ambuye ngwabwino. Mwa ichi, njira yanu ndi njira za ena zosiyana, and nthawi zonse musaganize kuti popeza zachitikira awa ndiye kuti automatically zichitikiranso inunso. Ayi, mukhala munthu wokhumudwa, mukhala munthu wasanje. Njira zakumwamba ndi zake zake. Mvetseni Mulungu. Ameni. Awo ali mdalitso lawo, inunso muli mdalitso lanu. Kwa inu kodi muchite ndikudzipereka pamaso pa Ambuye basi. Mutsimikize mu usiku wa lero, "Ndine kapolo wanu, mundigwiritsa ntchito zanu, ndidziwe chifuno chanu kuti ndipambane." Ameni. Tiye tiyimirire ngati tingathe kutero. Ameni. Ndimafuna kuti mu usiku wa lero, ngati uthenga ndimaperekawo mwaumva bwino, munafunika inu mudziperekenso pamaso pa Ambuye kuti, "Ambuye, ngati pakhala wina mtumiki wanu, ine ndikhala mmodzi wa iwo." Ameni. Ngati pakhala wina olingalira monga mmene mawu anu amanenera, ine ndikhala mmodzi wa iwo. Ambuye, sindidzavomera ntchito yanu idziwonongeka ine ndilipo, sindilola. Tabuzana Ambuye, "Ambuye, ineyo ndiwerenga mawu anu, ineyo ndipemphera, ine ndikhala mkhristu wa genuine amene kumwamba mukumufuna." Ngati mukutsimikizika mtima, mundakweza manja anu kumwamba, tipemphere. Munditsatira pemphero ili kuti, "Ambuye Yesu, ndikutsimikizika mtima ndi mawu amene ndamva kuti pakufunika kukhala mkhristu wodzipereka, osintha kaganizidwe." Wodziwa chifuniro chanu ndi kuchichita. Ndikufuna kukhala mmodzi wa iwo, thandizeni kukhala wotero. Nditsegula pakamwa panga kukuwuzani ndekha chimene ndifuna, ndipo Mzimu Woyera mundichititsedi chimenechi, popeza kuyankhula nkosavuta koma kuchita ndiko. Thandizeni Mulungu, mwa Yesu Khristu. Pempherani nokha kumuwuza Ambuye kuti inu muyimadi ndi Ambuye amene monga mmene mwamvera uthenga. Tapempherani kwa Ambuye akusintheni khalidwe, mukhale wa genuine mwa Ambuye, musakomedwe ndi chimasomaso cha dziko lapansi, zimene dziko likhoza kuti nzokoma, koma inuyo mutsate zimene mawu a Mulungu anena. Akhoza kunenani ndi wachimidzimidzi, akhoza kunenani ndi wakalekale, koma yendani kukhala monga mmene mawu a Mulungu akunenera. Thupi lanu lisanyozetse dzina la Mulungu, malilemekeze dzina lake. Muuzeni Ambuye, ngwabwino, amamva. Muli pano ngati munthu olema ndi othodwa, Yehova akhoza kulimbikitsani. Muyende ndi Ambuye, mutumike, mudzipereke kwa Ambuye. Ngati pakhale wina amene akhoza kunyozedwa kuti walengera zinthu pa mgongo, mukhale inu. Tate, ndikupemphera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu cha onsewa amene amva kuyankhula kwanu, kupemphera kwawo ilandirani kumwambako, pamene akudzipanganso commit kwa inu, akudziperekanso kwa inu, kuti iwo matupi awo awapereka nsembe ndipo maganizo awo, Yehova, sinthani atengerane ndi mawu anu. Ma believing systems awo akhale amawu a Mulungu basi, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndikupemphera chisomo, Tate, chikhale ndi wina aliyense amene wamva mawu awa ndipo ayende monga mmene mumamufunira, atsutsane ndi dziko lapansi, aonetsere Chikhristu chimene Yesu mudabwera kudzapyala mu dziko lapansi. Asaone ku nambala ya wanthu, koma kuti akhoza kuyenda ndi inu moona mtima. Chisomo chanu, chifundo cha mtendere wanu, Ambuye, ziwalimbikitse pamene apanga ganizo limeneli, mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amen.